คุณพิภพ วาสนา อาภาสกุลครับ ก็ขออนุโมทนาในกุศลผลบุญที่ท่านได้ประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบัน จะมีพระพราม แต่จึงได้มีหนุมานนะ Dhammānubhāvaṃ yāva sāsanaṃ. Nissaṃsayaṃ so kho bhagavā manussatthā aṭṭhavidhābhinihārasampanno. Nissaṃsayaṃ so kho bhagavā dānapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho bhagavā dānaupapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho bhagavā dānaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho bhagavā sīlapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho bhagavā sīlaupapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so so kho ร่วมพิธีพุทธาภิเษกที่วัดท่าสะแบงนะคะ สวดมนต์ข้ามปีเพิ่นว่า Saṃsayaṃ so kho bhagavā nekkhammaupapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho bhagavā nekkhammaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho bhagavā paññāpāramīsampanno. Nissaṃ bhagavā paññāupapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho bhagavā paññāparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho bhagavā viriyapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho bhagavā viriyapāramīsam